Pei o le ua e susuai le lalo langi nei e o lai matutu uai o mea totoina le atua e ia whaapena o matou loto nei tō mai le ua o ngā olo ua ngā sa ia tōpu ai le fua lele i ua luina mai ia fua mai ai ia ta i se lau o fua e ao ngai le atua e ia whaapena o matou loto nei tō mai le ua o ngā olo ua ngā sa le atua e ia whaapena o matou loto nei tō mai le ua o ngā olo ua ngā sa palasi uanga le nei fiafi o le ata o whaamunianga lo mātou tamā fo ia i lava le vi inga ma le whaamanu o mātou loto e alangaina lo manu malo ma alangaina le silisili ese o lau o fio o le atua oe o le awao mea uma e mai le wawau e o i le whaawawau tai manu ia mai mātou i le afiafi o le polokalame a lau whanau mātou whaasosofo i mātou whetufatu wha i le ali ia ina i o mātou boua pēr le li i le malose o le taulongolongo e tupu ai le whaatua o le taulanga fiafi moli atu mai o mātou loto fifia ma loto oli ina ua i ule aso ina ua poa o le alofo o lau mofio o loto mau pēr i lunga o lau whanau i le mātou wala au anga lei mai le nganga o lau mofio whaatupuina le fia ma le oli tala lau lava a fionga. Tauina i o mātou tutu e whai o mea whai ngā luenga le li i mo oe malo. Ai se tasi o hanga i mai i le ala po o manawan ngā luenga i a tai mai le anga le lei o lau fio. Ai fo inisi o whia ngai mani mai po se maliwi se ainga wha a mawhana ma wha maise le nganga o lau fio. O lau lava upu o le suri o mātou vai. A ole malama i o mātou wala whaatasi mai a mo i mātou ono i Yesu. Amene. Ia vi ia le li i whaatalo hatu sio tātou a inga le nei vaenga ole. Afi whamamianga, aleluia. Ole tātou pokalame whaatalo whaatu i a te ilatou wanga i melungo penga te whailangi Jimmy Brown. Ia le li i a taupo Samoa e uchi ia malo le fatasi mtato mafto puta e angale le ia tule tua ua mo mele uputato te fa malo se nei ia fiafi haleluia ile mata upu mo muas peteru a non mata upu le a e tolu ia o le te e foi upu mo mua le mal foi upu e lua e fa pea ia whape outou whawhine i aususta ia outou lawatane a whaifo i le whaalongo nisi i le upu ia maua i la tau i le ami o le leia a ba ai le aise upu pe ala tau wa aiane ia outou wa ami o i le le ngā ia male mata te doe whafonga mai mua le peteru i lona mata upu e tolu aron fai upu mua ma le lua. Ia mana e fai atu ma le fai upu e tolu, mana ia vi ele li. Ia whape outou whawhine, ia ususta, ia outou lawatane,
a fai fo i le whaalongo nisi le upu ia maua i la tau i le amio le leia ba. Ai le aise upu. Pe a la tau wa ai ane i a la tau wa amio le ngau ia ma le matau. Pe a wa i ane i a la tau wa amio le ngau ia ma le matau. Sorry. Awana i whai ai le tino a la tau te unga. O le fili lea o le laulu. Ma le teu i auro. Ma le ofu i ofu. A le tangata lilo o le loto. Ia te ua lea i le mea e le pala. O le loto anga malu ma le file mu. O le mea tau tele lava lea i luma o le atua. I ia le li. I ono le tatou te iai wa tatou sa vali atu nei i le nei vai aso fa polkala meina mo naitina. Ia tatou te fa malosia i. Hallelujah, praise God. Tatou te fa malosia i le upu mo tinama i tatou unga leanga o i tatou uma e la vea i le ta unga e tasi o tatou o le ekalesia filifilia le atua o le ata o le tina. Tala no mai altus pa ia i le tina pe tatou te fa longo e pe la vea na o tina a o tatou. A tatou tilo la a tatou le ilo ala le me o tatou ilo refer mai pe au mai le upu le atua e apply o tatou wolanga. Yo la ana umtina e manuia aile manuia i tatou au lo tau tala le tuspa ia i le ata o le ekalesia a le atua o le fe aunga le iai. Hallelujah, praise God. E leo tele au ngā ruenga e leo tele, hallelujah, au whaatinonga nei lo le upu. O ngā ruenga e leo tele. Hallelujah. E leo tele a tatou ngā ruenga nei lo le upu. Work speaks louder than word. Nono winga e te le fe au le moli mai. O ngā ruenga o le mele tala noa mai e tusia. A pete o le tala noa mai anga i le wha a upenga ina o le tina i ia le li. Wa o iei ma se tamaa. Hallelujah. Ia e whai asina whaale tonu o le tamaa. Le winga o le whaale tonu e whai asina le whalongo o le tamaa. E whai ngā tāna o lai sitina lea tau o mai a. Le mana o Peteru e whai loa atu. Tina ia te oe whai loa me foi ia te i tātou uma. O le ase mea hallelujah o le tonga fiti ma le whi au lea. Le whapea mai. Ia whapea o tō whine i ususta ia o tō tane. Ia la whawhea na ususta i le whine pe a whai. Ia o le winga le pe a tatou wa ai wai whai. Ua matua le la ba le whine. Ua matua le la ba. O le isi mea. Ia lenga o le tane ana e filifilia. O lai ei whaamanui anga na ala fo ina tu ia te oile tane na. Hallelujah. E ese le matautia o lona o langa, le winga o le matautia o le o langa. O nisi mea o mea mai le atua. E tofo ai lau savalinga ma le tatou savalinga. Ina ua whai oe ma whawhine o le atua. Ua al mea matautia whawhena ilo atu e oe le teine. Whawhena ilo atu ele i whaia sou a inga lo al watu i le atamalo whapea e sau. Hallelujah. Ia whapea o tau whawhine ia usi tai ia utolo hatane. A fai fo i le whaalongo nisi le upu ia lela wa mai sa on mele. E le whaalongo le upu me le fia i le atua. E le fia fa ele le mea tau le atua po le fia e te lua o le lotu. A le fia ia o so. Ia kunga sauma le o ngā. O so. Alu e whainga luenga sauma le o ngā. E whainga tātele e le whapea a mea ona o tupe lea e te tau fia ai. A ole mana onga hallelujah. E mo i e tele ana tupe lea sauma ia i lana ngā luenga. A ole fe au lea tau muli a te oe. Hallelujah. Ua le maua. Ua e wha malosi atu i le upu lea. Tua wha longa mele upu lea. A whai foi e le wha longo nisi i le upu. Ia maua i la tau i le a mio le leia le a vā. Ai le aise upu. Ua e fiu e whai.
O fai atu o tala noa leanga na mawhai e le whawhine o lau e kalesia e le tina. Oka le tina. Hallelujah, tu whaftai ili atua ilona loto tele. Whaftai fo ili atua ilana tau whainga malana tatalo. Ia, lau lea aba iai. Wa sau a fai mai ilon to lua, sau fai mai ilon to lua va ai oe. To tele le lua whanau, o fai whanau o le lua whanau. Ai, ele o le lei oe. Tanga le a umana whaile mea ai wahe o nai ta malo a whai ngā luenga sau o nā. Ai tau mwhai e te lua ai whatasi malo to lua o le wingo lau tala. La wa e lo te mi sa wili ta mai nga luenga le vai fun sa ma se lua fanupia pe se tolu ala sa inu le sime o tele le sa inu ale o la o na ai e te lo o e sa lo foi atu ia te o le populale no ve ia maua ele a mi o le tina haleluya a fai fo ele fa longo ile up ia maua ila to wa mi o le ele na lo wa mi o le lo wa lo li mai o ngu kumo nga ala fa i si sa ele se a mi o le na mi na le atili e ina ni ne e lunga tamano aya tu ulo loto ile atua tina tato yai neisa tu ulo loto ile atua wa e fiu e tau fai lo to ale fai mai tu spa ele me tau no fai fa mai au stai o ia ba ai mai a ele o ave sea lo stai taluna lua no fo mai o ela i titi le o mai to lima le lo fa nau fai fa nau le lo fa nau ai le tamano le o te fa to ai le to no la o ekalisia ua maliu la tamano na maua tu ai nei ile na maua tu ai a February ilo na maliu na lato e ba ai lana no atu i e ba isi ala whanau New Zealand ia ua maliwa i alto ina maliu na atu o matua o moana na pensione fa ele fa a New Zealand barusu mon tu putau sang wala to le matua tunga la ili kirisi mas ia na matua watu fatasi ia a ua matua e fo mei ma ua na atovia ia ana matua e watu ia February no na maliu leo te mana e share ia te oele tala leo tangata tonu wane leo te tala noa ia Tanga ta fo ile no moli mau i lona maliu e tele fo i te ime te moli mau to ia te o lungo le haleluya lungo penga ta failangi il to male i ia le e es a faila to linga masiona to lua e o i New Zealand fa to luna lu fe pe ia se me fo ai internet le ai ngol fine haleluya e fe so ania e ia te ia mole mo na pepa nana ena la to ne ia fai pepa ala wa mai fai me ta mai til pasar wa to fafi io na moli mau fo isi ona tu ngane na sawa ile isi aso tala no ia o le aso lo ia te pe a fai fa pe e o so e a uso to fine le mate no fo le asa u fa lo mo ia lo fo mai le tu e ba ila ia le ute abatu fa ele tala tu le ta male se ie tilo ile atana na mai ele atua Haleluya, na fatino le tinale. Saule, wa matana la umai mei tono le pusa, ma la amio aitu, la na le amio lo na ata mafai. Wa sau, wa fatale atu. Wa fatale atu ai ate oe, tate a ai. Lea wa sui le attitude le fafine a. Ma tau riele ngata ina ustai ai ba ai atu e ese a le o langa fatino le toini. Na leo ua matu ia i le fafine lona le leifa le peo le upu lea whaalongo foi. A fai foi le whaalongo nisi i le upu e makua le loku warakanaka. E tātu loa le longo pe whaalongo malita malo isa ula unga e whala awa. E whai lon tolu o aila e la unga i fiu. Oila la unga i fiu. Ia whapena le io e whaamasino whapena wa fo e lata ma lata fale ale o alu le akole la unga la ko saule ole tina e fai fo ala tala mana ia fo il mato
lotu mo fai atu ia i fo i se whaamalo si nei te au tau te o mai so i a te au talo mo leo te ta talo mo na i o tau tai to olua. Leo te ta talo mo tau tai to olua. A le mana onga le fe mai. A fai ai le whaalongo nisi i le upu. Ia maua i la tau i le a mio le leia le aba. Ua fiu le lo matua. Ia ba ai fai lo ma le tonga fitia lo matua. Tonga fitia le atua. Au mai lo ele atua i ele fiau. Io fa solo ane ale o lango le toi ina i le matua ma losi o le inupia ma le Io fa solo fa ale o langa ina ma. Ai lo taimi umala e sa ele e inupia ele toi ina nofo i malo matua i on tafa. O lo taimi ua ta ele o mai solo solo fu io ya fa bela ka yo mai ave ka ko solo ta la ia silo mo le maua i le ami o le fafini o le ami o le mena mai le tua e tonga fiti ai si ona tolu ona la ba saue asa wa moya mo le of va nga o nga i fa pena ele to uswane atu o taimi le wa matana nga yo ile nga le o le tua ile loto le tinale fa yo mai le ie fo mai le fasi moli io o le po atu e pulumu nguku e alu silo matua e olo le tua fa pena ta fata ele ia fa ta ele alu lo matua ta pena me uma ese le matautia o le atua e monia ia maua i le amiole ale tina te lo o le isi aso e saua ale tina i le fonta talo i vabe au uma te ilo ua ia tunga o sava vali mai e to lua tangata lai sava vali mai e ilo atu iata ai o mai i ua matana aluto ina to o a ua matana aia ai sa uma ore to ina ua fia e tatalo mai lea fia e tatalo whalongo e wele a whai ele maua i le upu a e maua i le amio o le ale amio le anga o la ua amio wha le atua lea lea ua lea ua whaatino lea ua fofona atu i anga le lei le atua ma whaunu e whaimara tatalo ta mai e lofa mai uma wa matana wa atua whai le ia pa e lo toi ina e sau le lotu fai mea uma la vole lotu o a mea uma e o inga ruenga e fai ala matou e kalisi ae wa kaka ae tamaro sau fatu ia o sau le steme o fatu va ai te mana e te alu tapu ai e la vatu ia fai se mea tawaina avelea pe a fai ala ae foi tu e sau e fia mana o e va inga ruenga ti ngā hale ele se mea lea o ngai o le palu e mana o e latu ma le paelo ai ua matua e peno vatu halu le toto aia ua fo i mai le o langa va i atu le atu e mai po i se ita i se staimi fa ini la po se me fispo atu ai atu na mea ai fa pena a ole mea ua va aia e o le tai au e mua mai no e mua mai farsa o te usu mai ua no atu sau a mai lana taulanga ia te autu sa o olana i pule tu oilana sene haleluya sau a mai lana taulanga ia te au pe lima sfuru pe fia santu pe mai tu ui mai leo tango mai lana te autusi o alu mai le te autusi wa uilo ina no mela o lana te autusi sau lea tu waino tango lea tu ila utanga ia e o te ime la a fai o te sau haleluya a fai o tu wai mai a ele maua mai a o te ime la tu e tā ile le pese o atu ia tangata e la fore taulanga e le taitai a bea le toi ina lana taulanga i se tangata le au whaita o le au tutu maipu e ao e taulanga e alu atu ale toi ina le avatu i ate au e avatu i ate au lana taulanga i avi ia le praise God ia no tango le atu ile no tango le lafo ile ipu vi ia le atu o leisi mea matautia. E tau nuku loe a mata na siva mai e talo le petua i ana i loa o le siva le tangata le totonu. O le tangata pito i matua leo le matau e kalesia. Aia, e siva mai ai le amatanga o le lotu. Fato a nofua i la loina ua uma le vi inga.
Haleluia, i aspo le asen tama i pese ta e tu i lunga de toina. Ua whaatupuina e le atua lona fia. Haleluia, le o lana malanga na malanga atua i nei le amatangora tausanga nei o ai ia i le Kirisimasi ia o le ana maliu ai New Zealand ia February le tausanga le nei ia le atua le au jomi ngaruenga speaks louder. Work speaks louder than the word. Te fiu e launga, a o lau whaatino. Vai o aluatu le fine tau ia le suafo Iesu, ala tau ia le suafo Iesu. Aua wa aita maro le matango fio le Iesu le ai whaatino ngā rona toarua. Lele uahala mai. Tele mea tātou te o le kalesia filifilia le atua. O i tātou o e kalesia. Haleluia wa filifilia le atua. Tātou te whaailoa atu. Haleluia le matango fia o le atua. Mea tātou te e tele tangata e o mai. E tilo foi me whai upu ia te i tātou. E whai tālama whai a mio ia te i tātou. Aia. Praise God. E whaalongo pēle upu le atua. Aia ma aina ia tātou a mio. Ato omolo tātou tautala le lei ia te i lātou. Ato omolo tātou whesoa soani ia te i lātou. Ato omolo tātou whai o ngā luenga. Hallelujah e aona whaatupu ailo na loto fia. Ni ia le tātou te le whafia ina tangata aia. E aona tātou whaatupu ina le ori o mea au mai e le atua. Hallelujah ina ia whaapea ona una i mai le loto le tangata la. Ina ia whaapea ona iai le anga le lei. O le atua. E whaalongolongo mawaba ai ia te oi mea uma e te whai. O ni se whai upu ia te i tātou le ala. Pe o le tala le whai o le mata upu le. Le au pele o te ai o iatu ia te o tau luar sa momol pe te mta o pelo pe sutasi. Le au pele o te ai o iatu ia te o tau o tangata ese mo tangata au mau. Ia mamao o tau matu ina nau le tino. O mea ia e tau male anganga. Le o tātou watu nei ni ia le saia ia nafi le lea. Praise God. Ia le leia o tau wa mio i lumo onu ese o tangata. O aina waso o tangata po whenu le te iai po whea o tangata fo iai e. Hallelujah e le aise malosi anga ia te ilatou. Hallelujah. Inisi teimi e whapei tangata le whaola ina nei whaola. Hallelujah. Ale te aluatu e sio apatu le leio le atua. Mai whai pura sfurulua ia le leia o tō wa mio i lumo onu ese. O le mea tātou te whai, lātou te whai upu, le anga ai ia te outou, peisia i o tangata mio le anga outou, lātou te vava ai ia outou wa mio le lei, ona lātou vivi i atua i le aso e asi mai ai. Pe whai se tala no anga ratou ainga, whape nā, whai maini tala le anga ia te oi whai maini, ta oai to inga upu ia o tātou ta lia upu uma. Wa upu eta upu le anga o upu na esilina o na faima upu fia yawe. O le tangata e faime le anga le e whapea mai le tuspali. O le tangata na faime le anga ia te o imwhaetu. Aya o upu fia na upu ti ngā a o melo lolo na ia te au ia te oere Kerusiano. O upu e tala noa mai airi tangata ia te itahatou ile winga. Aya ai ai le aso pe te uasia oe. Pe te iwa ai o e lau mai se mea, pe vai o e whamanosi se mea, pe vai o e iai so whela wale mea iai, pe asi mai ilau lotu. Hallelujah. Ai te ua ai ia te oe, ni ia lele. Ai ia te oe, mane mata utia, e whawheiloa i atu, au mai ile no fua, o le teimi o le upole atu, ai vato oe la e lau. Fai mai leo le tuspa ia, e ba ai i la outou wa mi o le lei te le tau i masui, e te le tau whaaleanga, e te le tau mawhai, e whika le mea lena, na lua tala noa ai, ma fai mai tala leanga, ai vai, oka se whaamanu yanga le atua, amen. Pa mai e vivi i ali tangata. Pa mai leo le tala, le tātou te otu, le tala, le whine, tina, te o tele o tātou tina, te ilo te mine e o mai fo isi, te tamā fo i ola ufo e kalisi, o le kalisi oka, o le matau tia ti tamā.
o le faiti tine i o tama o le muli lua o le whapinga. Ia fia le whaifi au langa le atu whaifi o le o langa le sa o la le whaifi au. A ua tātou o mai le sa o lo tonga, ua tātou tala ina. Haleluia le lei o le atua e le ona o so tātou le lei. E le ona o so tātou marosi a ua saunia o e le atua i le ataini. E whamanu i aile ngangalea. Praise God. Ia le ami o le lei o le whawhine lele ua tūla i mai ai. Ia maua i lantou i le a whaifo i le whaalongo nisi i le upu. Ia maua i lantou i le ami o le lei a ba. Lau a ami o le lei tina. Whaifa le lei. Hallelujah. Te pa aila ua maliu a toe a ostina le uto e taliu mai fo i Samone. Olo i eile manuia o le atua ua fia aisi a ostina ua mapu mai i siona to olua. A ua mapu mai malona oli. Mai ila ufai atu i atu e mala utal tonu. Hallelujah. O se tangata o i eifa manu ianga le atua le tamalea. Vi ia le li. O le tangata na umai e le atua i tutonu o la ue kalesia. E fai mai ni tala whaale tonu i atia umani tala le anga o tala. Aya. A ua manu maa lo le atua, ua manu maa lo mea uma. Hallelujah. Ua fo i mai e vivi i le atua o na oli a ile o tātou loto. O le maa moe se, o le maa moe na leiloa. Hallelujah. E siri le nganga e tasi. E sala mōma. Fo i mai i le ali. Hallelujah. Na le afeo. O e maua auro ma a rio ma a mea uma. Ae olo o mafatia pea i lātou. Mai alfa i pule atoro. Awane i whaia i le tino a lātou te unga. Ia o te unga ia tina. Awane i whaia i le tino a lātou te unga. O le fili le o le laulu ma le teu i auro. Ia ma ofu i ma le o ofu i ofu. Hallelujah, te whafunga mai. Awane i whaia i le tino a lātou te unga. O le fili le o le laulu ma le teu auro. Ia ma le o ofu i ofu. Vi ia le atua ia pe o i tātou e tāpena telo tina Yo isi fo in mea na e whaale tonu el mafofo tau mape awa e atu a e sau mau ofu. O ka le au le lei o ofu a e whaale tonu le ofu tau maa Pe te le anu ana se mea e tau na ofu tau maa alwa i le lotu. O mea ume whai au e aulole ulu. E aulo tau talinga. Ioe. O a mea uma e aulo e te savari te mana ia match le lei o e Hallelujah. Ai alau sila i se auto lua whapena. Awane i whaia whapena le winga. Leanga awane i whaia i le wa ainga tangata ia wa aitanga se le mau oa. O la ngona ia le ia te oe lai whai mea tangata. E te mana ia whapena mai tangata. Tu se e tele o alu i le lotu. O la e te vi ia oe. Ele o vivi i oe i le atua. A o lo mana o ia whaai loa atu au te unga. A o oe aia na e sauni oe malo loto fia. Whai lo ofo le as te unga mata ngofia. Mai ele o le whai ile. Ele o le whai ile tino te unga. A o le tangata lilo i to tonu whaalong man whai pule wha. A o le tangata lilo o le loto. Ia te ua lea i lea mea. Ile mea e le pala. O le loto anga maluma le file mu. O le mea tau tele lava lea i luma o le atua. Loto file mu e tau tele i luma o le atua. O le whai au te unga i sistangata. Whai au te unga i si auto o lua. Hallelujah. E alu le awane e kampea ina fua oe i se sfafine tele ni ana mea sauma ni ana filifili. E alu foi oia eva ai ina me e tau whai au te. O tau lima saua i lunga io oi. I lo tuli lima le au te unga. Oka le mau te unga. I ia le li. O lava mo ofa pena. Ele o whaia i so ma fau e te tapua ia i le atua. A olo o whaia e mana o e whaalia lia. A olo loto la te mana o e whaalia lia. Ele ola se nganga ile. Aya. A oe ana ato uia. I ia lele. I tangata atu loke lo. Se o popeto te a amu ele. O fonei. O snei. Tama i lo matua. Io ape te fia. Ai oko ma se fia whakawai. Fia nga oka.
ua tili ai ta'u mai le tau lua se lau tolu se lau io e te ta'ua kinge le sole io e fia ola nei te ngata e whaatau wa e ta'ua e aolo o feta o fia o e ta'ua e le tau tau ngata a ia le li e se ta'ua ma le o alo ta mau a ingo le upua le atua mo oe moa uma i tatu fai pue lima ua safa pia fo i fafine pa ia ana mua ona teu ia i latou o e na wha moe i le atua na usi ta i latou ia latou lava tane safa pia sara ona wha longo ia apero amo na ia ta ua o ia o le ali o fai foi o tou maana tama pe anga le lei ma le matau i se mea pe anga le lei ma le matau i se mea e tasi e matau ai ni ele atua le e tala noma i fafine sa teu mo latou tane ela ngai teu uma fafine mo latou tane o tato o mai o le taimi o le whiangainga tua i sa teu le tino a o sanara ia sa teu ai ia apero amo lana tane hallelujah ale tele o fafine hallelujah praise God ia esele mea sa teu ai latou teu le whainga tau banga teu isi mea le tala whiangai ia o sara o le fafine whaatua i le atua na teu wa ia i le ngata o le mesisili ma le teu i o lana mio ia le lei lumo o luna to o Abraham ia whapea o tau tane ia nofo whaatasi ma i latou ma le poto ia ava i le ava awa o le ipu ia ua sili ona vai ia te oe mona ua tofia whaatasi i le ola toe fuata ina mai hallelujah nei whaalave ina a outou tatalo vi ia le atua praise God toe wafunga mai ia whapea outou tane ia no nofo whaatasi ma i latou ma le poto le mele ia le poto le tane no foi male aba hallelujah le maftanga fo i fale ainga ia ile anga le ia lofa fo ile tolua o ani me mana o ai ia fatau ni me o mana o ai fo se me fa tsumo le la parta fa so na yo te fai fo ia le atua praise God ia tupu o le me sili malta o ia tupu lo lofa ile tina hallelujah praise o le ata o le atua malana ekalesia ti ngana ta pala mata le hanga e ti ngana fainga ta i ta ua o ia o le atua lofa tu no ua lofa mai e ia te tato hallelujah na te anga le ia te tato i te miu fape na le lofa hallelujah e tau una fatino e ele ta ma ilo na to lua hallelujah tato te le maua le lofa le atua aya o le mana unga leo le atua ia fai i tātou matangata e whaata i ta i atu hallelujah ile mea o fina ngalo i le atua wa wina mai fo i Yesu Keriso tātou te mawhai ai mea uma hallelujah ma tātou oli ai e ala i le whaolatanga le atua o le unga le nei ia loto ngā tasi o tō uma ia whealofani ia lofa i le auso ia muti vale le alofa ia anga le lei. Ia fai mai o le unga le nei ia loto ngā taso o mna onga le loto ina o Petero. Fa malosi ate i tatou ia maua i tatou ia loto ngā tasi ma ia whealofani. Praise God, ia whealofani i tatou aisen mana i se auso ai whealofani. Ia le li ise le tau ngā o le ame o le whealofani. Pele ia ni mea ai whealofani vi ia le atu e wha maua le wha soa tātou te wawa ai fo le tangata lai titi pe vai bailo na mafau ia ai amaile nganga o le ali e wha marosia i tātou ua mātutua i la le ali ina ia tai mai ina i leo tātou ainga le manuia o le atua vi ia le ali ia alolofa i le auso ia muti vale i le alofa i anga le li ia le tau mai le auso o auso e mau pe o tanga tātou mo tātou auso uso teine uso ta maroloa ailinga ta foi leo le auso i tutonu ese o tātou tomati na o tātou ole ainga e tasi o Keriso na whanau e tātou i Keriso ila na whaorotanga o i tātou ole ainga o le atua
ia o tātou whea alawhani vi ia le ma whianga le. Au le tau i atu le leanga i le leanga. Po leanga tele mai i leanga tele atu. A ia outou whaamanu i atu ina ua iloa o le mele nei. Na wala au ina i outou ina ia maua e outou le manuia. O le maua i tātou o le manuia. Aua tātou te whee. Loto leanga. Aua tātou te whee tau i ai. La se me o tu. Ia. Pape ala kunga o la koe. De te whaalongo le manungi le whaspua ala e sau. Ai le whapeu kai ku maisi si masinga whalai pua a po se alanga. Ai umane le ai ama se mea. Dea fo ila ua ai lau pua. E te le avea i se mea. Ai sea. Ua e ma fau fau a le pua ala sa ai. E whaalongo le manungi. Ai le avea i se. Le aingo le whatua tua. Le aingo le whatua tua. Meta. Au le fitauia, au le tauia tu le leanga i le leanga po leanga tele, mai leanga tele o leanga tele o le tauia tu o le leanga o le si whaapunga le leanga. A ia outou whaamanuia hatu ina wailoa o le mea le nei na wala au ina ai outou ina ia maua e outou le manuia. Tātou umalama o le mana onga leo i Yesu Keriso o mai Yesu. Hallelujah au ina mai le nganga pa ia te outou e mai ia. Ina ia mau e outou le manuia. Fai mei leo mta upuna e sifuma le wha o lono fai upu. Ha le sifuma le wha tu se ioane o lono fai upu e loa sifuma le fitu. O le manuia foi o te avatu i ate outou. Ele pei ona amai e tangata. Ele pei na avatu e tangata i ate. Ai mau e tātou le manuia. Awa i te lau fatou manuia. Le kangale sa lenga mai. Kang whalau makalea. Ao fo ina e tu o ele matai. Ia, lau whakalainga. Iu. Yo ele sa e kula ili. Fa musika ingole. Alo mai. Ya lo akule ainga. Ka lo fa wole. Le lava skau yo yo fa pe ngaka ka pe fa fiti ia tulanga o la tu tala. Fa pe na o manuia yo e fa longo ko mai. O lo suar ngi. O lo ko fale. O lo pasa sere luafe. E roa uma. O lo umanuia o te avatu ia te utou. E le pei on avatu e tangata. E le whapena le au mainga e le atu o le manuia. Ma me whina ngalo le atu e au mai ia te i tātou. E pei on a whaelo mai e le whai upule le tātou te. Le ua tātou whai tau atu ai. Praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. Ia alo e seile leanga. Ia fai melele. Ia sa ili le file mu matausi ai. Matausi si ai. Ni ia le alo ese ile leanga. Tato iloa ile e awa. Tato uo ile lei. Tato sa ili ya Keriso. Pa meil tala a kolose lom tau pe tolu fai bomo. A fai uoto loa Keriso. Sa ili atu ilunga ile me iei Keriso. Ioto sa ili ile langi ile me iei Keriso. Hallelujah. Ni ia le tu. Awa ofa. Awa o whaafonga o le ali i olo o. Awa o whafonga o le so. Awa o whafonga o le ali i olo o whaasanga i ea mi o tonu. E li liu mai o na talinga i ana tau whaatonga. A o whafonga o le ali i olo o whaasanga male to sa i e whaia mi o le anga. Ia ia e ilo le mea matato ilo le mea. Ele o haru e se whafonga o le atua i lunga i le ami o le leima le ami o le anga. Ai lua taunu unga la le taunu. Hallelujah. Le ai whapea mai. Hallelujah. Praise God. E wa i mai ona whafonga. A wa o whafonga o iowa o whaasanga i e ami o tonu. O lai whaasanga i ai tatalo atu e whaasanga mai le li. Ai a whai e ami o le anga. E le whaasanga mai whafonga o iowa i a te oi. Tala lea le atua na whai i a Isaia. Tau te whaatele mai tatalo i le nuu lea. O te le va ai ai. Ua tumu o lato lima i le toto. Pa ua tangata e whaasanga i le atu o tangata ua mi o tonu matari. Ai whaasanga fo i le atu o le tangata mi o le anga. Ai nate le ave i se manuia. Ai whaasala i le atu. Praise God. Ai tu ua manoa le atu i ate oi. Tu ua manoa le atu i ate au tātou titalia i asu e whai mali i ma whaola i soifua mo tātou wolanga. Praise God. E a whaiatinga ina outou ona o le ami o tonu. Amu ia outou.
a whai e tinga ina outou ona o le hami o tonu amu ia outou. Aua fo I tou te whiwhewe I lo la tou whaamatau mai. Aua fo I le atu atu vale, to e whaafonga mai. A whai e tinga ina outou ona o le hami o tonu amu ia outou. Le atala noa po ia o tu so tala uma ia le o tu tala noa toi. O tala uma ia le whaamalosi ai pete ritu langa I whaatino mai e nuu eseanga I le nuu o le atu o le whaata api api. Matau leo watu ma le tinga ina watu fo I male. Hallelujah. Elango la o le suafa o Yesu Kerisu. Po fea lai whaasala lau I ai po fea o whaata fea I oe. A ia e manatu I le ingoa ma le suafa le te tau aveina. Olo e mo mea te momolia o le suafa o le manuia. E uina whaatinga ina I tātou. Hallelujah. Lela ufai mai whaibu. Ai awhai e tinga ina outou I le ami o tonu o la kako ua mi o kongu kako ua I e tāla I atu Kerisu. Tātou o ese ai ma Yerusalema e tātou o e whai lo Kerisu. Wa tātou au maua I lea wa enga ma leitu o le laulangi e pei ona whasala la wina le ekalesia. Whai mai lea. Hallelujah. Ai awhai e tinga ina outou ona o le ami o tonu amu ia outou e whalonga le upule. Amu ia outou. Le ango le lau aina le ato wala ulau ia te tato o ti ngā mawhainga tā. O lo sau le asu. O lo sau le taimi. A o lo atua ele o alu ese ia te o lo iai pea lo atua I taimi uma le soifua ma le ola. O lo iai lo atua ia te. Awane I le whalongo. Ai awhai e tinga ina outou ona o le ami o tonu. Wā, amu ia outou. Aua tou te whewhewe I lo la tou whaamatau mai. Aua fo I le atu vale. Aua ko ke popole o ame whai mai e tangata. Wa le tau tou te atu o le suru whai atu. Watu ma le whi au le ola o Yesu Kerisu. Aua ni o tātou popole I lo la tou whaamatau mai. Ni ia le li. Sumalima a ia pa ia le li I le atua I o outou loto. Ia sauni a pia lama outou e tali atu ma le anga malulu. Male matau ia I latou uma o e fisili mai ia te outou I le winga o le whamoe moe o loo ia te outou. Ia mai fisili ngia. La mua le koua mai. La mua koua ese mai Yerusalema. O la kou kala ia ngai whai. Le teimina o ile nuu li ta wheanga I Papelonia. O le mena awala koe kākou ki kala velau ki kala kau numa le kuawala. O wane I toe pa o ni ki taro alefa mai. Ua tautaua mātou ki taro I lunga o ngā rawa. Suelo mātou whaito toa Yerusalema. Yerusalema pe a ngalo oe. O le mele reu. Sa whai e tangata. Ua fia vivi e whaasa e Papelonia na vivi. Sa. Ma ailo nguku I mu. Awange koe whaalongo se kau ki kalanga inue o. Whaalongo umai leu pua. Nea fwoi lau sau le atu. Hallelujah. A ia pa ia le li ile atua yo outou loto. A o oina tu maule atua ia maua le ono sa. Ia maua le loto tele. Hallelujah. Ta talo masa ile atu ile nganga pa ia o le atua. Ina ia whaamanuia mai. Hallelujah. Ia saunia pe lama outou e tani atu. Maleanga malu male matau ia te ila tou uma o e fesilima ia te outou le winga ia ta pena ia te me o FCC lista o lista ngata e whai anga mea fiu o tala anga o Yesu a o male au so o Yesu ua maliu Yesu a ua ngatete uma fita Roma sa iai ai mai se le toi tu mai o Yesu. Natalia e nei tangata le tala le leia le atua. O I lato o fita aya o whaamanuia le atua I o lato loto. A lato au auna nao mai e tiru ma au auna ia iuta ia le whainga o. O le whaasalanga le ne I tau ne iai stasi na te fua ua le malo. Ai na vele maliu toi tu o Yesu ma whaamanuianga. E o le sa tauro na whaiane le tamalo a le taitai au. E moni lava o le alo le atua le nei tangata. Ia le ali.
Praise God. Ia pa ia le li ile atua yo outou loto. Ia sauni a pea la outou tali e tali atu maleanga malu male matau ia te ilato uma o fesili mai ia te outou. Ile winga o le wha moe moe o lo o ia te outou. La le wha moe. O le langi ma le ola e wha wau. O Yesu ke riso o lo mato wali i ma lo mato whaola. O le wha moe moe ia i le unga. Nā le unga o le ola e wha wau. O il wha moe moe o ke riso. Ia te outou le loto fuatia i fo le lei. O le mea fo i la tau te wha leanga ia te outou peise i ua outou wa mio leanga. Ia masi yasi i la tau o etu ua i fua la outou a mio le lei o ia ke riso. Fiu e sasa. Fiu e fai. E ta alo tangata le sasa. E inga o le atua. O le winga na o le atali i male a fine o le atua. E sasa e fai ia e o ia i tinga, e o ia i puapuanga. E le anga le winga le o sa ili malo ke riso. E uina sasa, ta, feanu, hallelujah. Fa amangalo atu ia te ilatou, walatou le iloa le mea ua latou fai. Ni ia leli, praise God. O le winga le o lo tatou ke riso manu malo. O wā awha e whina ngalo le atua i tinga ina o tau ona o le a mio le lei. E sili ona le lei o lea i le tinga ina ona o le a mio le anga. O whina ngalo le atua, kau ke ui mai ki ngā. Aleluia. O le whina ngalo le o le atua tātou titalia tinga a whainga tā mwhi tāuli. Mea uma, o le aleu inga tātou te tu ina atu le sa o i tangata la. E si se tātou. Fasa o pia lato, a e fasa se i tato. Le ango i Yesu e le se me se ai. A na ia tu mai fasa o tato, a se Yesu, fe o ia Yesu. Ana le tu tamatau o le atu. Fasa o tato, se Yesu. Fe o ia le tato sao. Tato te ui umatu al tangata se la le uafi o i le tu tamatau o le atua. O ia o lo tātou foto, o lo tātou wali ima lo tātou wala, o le pulu vanga o le whianga ima. E le ai se isi au wala, e ui mai eis tasi le ala na o Yesu ke riso lo tātou wala. Vi ia leli. Wā a whai whina ngalo le atua e tinga ina o tou, ona o le a mio le lei. E sili ona le lei lea i le tinga ina, ona o le a mio le anga. A wā o ke riso, fo ina tinga ina o ia fatasi moanga sala. O le amio tonu, o le sui, o le amio le tonu. Ina ia taita ina e ia o i tātou i le atua. Na fasi o tia o ia i le tino. A ua whaaola ina mai i le anganga. Na ia maliu watu. Hallelujah. Ia le ala ua tātou o mai i le maliu o keriso. Le ana ufatua ia te oi. Ele isianga sala. Na ia whaasao i lato uma o e whaalongolongo ele upo le atua ele nei afiafi. Na ia vatu i ate o e te sao ki ngas ele. Wa ia to tongi mea uma i luma o lona atua. Ai whai o ia matangata sala. Whio ia Yesu. O lo afio i le tuta matau o le atua. O lo anga i mai le aso o tate tutu wa ina. Hallelujah. Pe a fai te loto tele mo tato fia. Tu ina atu fa sa o pe ila to ani me te lola te sa aua. Sa oe. Manuia oe. Aya na ole atua o ia ole taui masui. Na te fai le fa masinonga mi otonu. Hallelujah. Na te taui mai ia te oe, na te taui mai ia te au, na te taui so setas. Hallelujah. Ina ia iai oi le wha moe moe le ola. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Vi ia le atua. A wā o ke riso fo ina tinga ina o ia whaatasi moanga sala o le ami o tonu. O le sui o le ami o le tonu. Ina ia taita ina e ia o i tātou i le atua. Na fasi o tia o ia i le tino.
a ua whaaolaina mai le anganga. Na ia maliu atu ai mataita ina atu, matala i atu ai. Ia nganga i le fale pui pui. Ia whangata i tato. O e tau whaalongo atu le mele na aru Keriso tala i e. Na maliu atu Yesu ina ua umana whai whaalotanga mo i to le tolu po, tolu wao lena. Tolu po, tolu po na maliu ai Keriso, tolu wao. Ia ile. Sa whai ali tala i ngā Keriso. Sa tala i ai Keriso ia nganga. Hallelujah. Ole fea ngai ngatuai. Oe sa iai ona pōnoa, tāla i ai Yesu. Whaeilo atu, ili teimi na maliwa hina, whaeilo atu ai Yesu. Hallelujah. Ua whaile nei mo outou. Hallelujah. Leango ila tau umalana, na oti, ile fea ngai ngatuai, o mai, ile teimi na maliwa i Keriso. Hallelujah. Au le teimi, o i lato umaia na o lato maua le whaamarianga. O le a siti seni o le malo le atua. A whaalonga ia Yesu. Whaamangalo atu wa lato le iloa le mea wa lato whai. E le whaina le whaamangalo ina e le atua. Leanga o lo nalo pele. O le fina ngalo leo le atua. Na fio mai e Keriso. Sa ue whaola e le ina ia whasioti. Sa ia Yesu ilana tala inga. Ina ia i to tonu o le tunga mau. Hallelujah. Le femel tu spa ia mai peteru na halu ia Yesu e tala ie wo ia nganga o le lo. Hallelujah. Tala inga le na whaelo antu ia Yesu. Le langi ma le ola e whaavau e no nofo ai le ami o tonu ia. E uina o tangata ngasalo tangata sa le anga aya. Mo umona fola fola e Keriso. Whaamangalo atu ia te ilato walato le loa le me walato whai. A o le taimi o le nganga pa ia ina wala unga le nganga pa ia wa tatala le nganga pa ia wa whaile nei mo oe. E le aiso wawa no e o mai le afiafin nei. Olo o iai le nganga pa ia i so semea. Po mai olo o tui fafo o te tui le whaito to ama tu ito iatu. Wai se na te tatala mai o te ulu fale atu. Olo o tu i le whaito to a matu ito. Ina ia tata tala. Hallelujah. Hallelujah. Oe olo wa i le taimi o le anganga pa i olo e ola ma e soifua olo whaino umalosi olo i ailo umalosi tele au mea tele olo wa inga. Ele avea le tele au mea ma le upoto ma le wata mai. Hallelujah po poto o lau whana ue whai ai le langi ma le ola e whavau mo e no. Tasi ale awala le tape o le tele o au me whai le lotu. O le mana onga le whai. Talia Yesu i lo loto. Ma ia e ola ina le fina ngalo Keriso. Ola ma le loto maulalo. Maunu ia le atua ia te o le nei afi afi. Talia Yesu e whai mali i ma whaola. O ia o le ava noa e tasi. O ia o le ala e tasi. E te le ui ai se ekalesia. E te le ui ai se tangata. E te le ui lava i se tasi. E te le ui a Maria, te le ui se tupusa, te le ui se Josef Samika, ke le ui o ai i a Puka, ke le ui a Mohamed, i a Mahameta, po ai lava ke ui ai. E te le ui tasi le tangata, e te ui ai. Wai nā tangata uma ua feoti i la tau. Ua feoki ka uma ngā lea ki kaukau. Hallelujah. Au Yesu Keriso, lo i le tū tāmatau o le atua. Hallelujah. O lo fautua mo oe, mo a uba i tātou. Pamunu ia le atua ia te oe nei afi afi. Pamunu ia la tamai lo aingo i lunga o penga ta whailangi. Ia i lo wanga le leia i le pa ia lau fio. Ai foiso stasi o whalongo mai le tū ma le atafa. Ia i le whamunianga le anganga pa ia. Mato ilo e tasi le ala. Wana o Yesu le ala. E tasi le upu. O le upu moni o Yesu Keriso. Tasi le ola. Ua ia Yesu Keriso lo mato wala. Mato wala au. Ia i lau whamunianga i lunga o tangata. To e whaia mato filifilinga. To e whafoua mato mafutanga. Ma oelo mato atua. Mato whape atu whatasi le nei afi. Oi mato o tangata sala.
e anga salalau au na tautala ma na va mai lo manga pa ia ilunga o utangata fa manuia ia te ila to uma e fa longo ila upu haleluya to e fuata ia il savaling hartanga te ume ila uvi inga ona o Yesu amen amen fa malo tu sho tata wainga le ia fiafi ma le ia so atoa ia ile anga le o le atua ia te o ona o Yesu amen